Lero siku ndi Lachitatu pa 23 mwezi uno wa August 2023. Muli bwanji masana uno, Amalawi anzanga amene muli kunja kwa dziko lino la Malawi? Ndikukupasani moni. Amenenso muli mdziko lino la Malawi, ndikukupasani moni mwa chifundo cha Ambuye. Uthenga umene ndifuna ndipereke masana uno, ine Game Changer Chikuni Chausi, zina langa la pansonkho Ofen Innocent Muthoro, ndi uthenga ofunikira kwa wina aliyense Malawi. Ndipo pempho langa choyambirira ndilonena kuti uthenga ukaya ukupezerani pa group yanji, kaya ukupezerani munjira za mtundu wanji, muutenge uthengawu, upitenso kwa anzanu, muponyenso m'ma inbox mwa anzanu, mwapasirenso uthengawu abwana anu, mwapasire uthenga wa chimwene anu, ayaya anu, kaya gogo anu, kaya ndi adzakhali anu, kaya ndi adzinzanu. Uthengawu ukupedzeni ndithu. Ine Mr Game Changer Chikondi Chausi, nyamata amene ndimaopa chakufa ndi kudzuka. Kwathu timanena kuti midzukwa kapena dzilengwalengwa. Sindimaopa china chilichonse. Ndabwera ndi uthenga oti ndichenjeze wina aliyense wa Malawi Congress Party. Kaya uli ndi udindo wanji, ine ndilibe nazo ntchito. Kaya unavomerezedwa kuti uzidye zindalama ngati president, I don't care. Kaya unapasidwa unduna, kaya ndiwe secretary general, kaya ndiwe militia, kaya ndiwe munthu wamba, kaya ndiwe tidye nawo kanda patuwe, I don't care. Koma uthenga umene ndikuperekawo ufike kwa wina aliyense kuti Game Changer akupereka warning. Ndipo warning imene zili ndi inu muinyozere, zili ndi inu muyang'anire pansi. Koma ine ngati Game Changer ndikapereka chinthu changa, wina ayerekeje kuyang'anira pansi, ndetikumana kumapeto kwake kwa kusamvera ndi kusatira zimene Game Changer ayankhule pano. Kaya tikumvesesana? Kaya uthenga wanga wa masana uno ndi wachidule. Amalawi, remember ndinayankhula kuti ndibwera ndi audio pano imene ndifuna nditenge boma lapita lija la Democratic Progressive Party under the administration of Professor Arthur Peter Mutharika, komanso boma la mbavali limene tifuna kukalichosa pa Wednesday pano wiki ya mawali la Malawi Congress Party, mu usogoleri wake wa mbava zongoyendayenda nkumapanga hire ma private jet, nkumapereka zindalama zochuluka za maiko akunja, yet Malawi anthu akufa ndi njala ku Phalombe, anthu akufa ndi njala ku Eastern Region, anthu akufa ndi njala ku Northern Region, anthu akufa ndi njala ku Central Region, anthu akufa ndi njala kumweraku. Malawi, mumvere uthenga umene ndifuna kuperekawo. Chinthu choyambirira, ndimafuna ningopereka chenjezo lotero kunena kuti ma activist nonse musatutumuke, musanjenjemere, musatanganidwe, musavutike mtima, musakayikire china chilichonse pa nkhani ya pa 30. Ma demonstration pa 30 akuchitika ndipo achitika modabwisa kwambiri. Ndipo nimafuna ndikuwuzeni nonse ma activist, inu a Bon Kalindo, inu a Richard Mphepo, inu a Ben Longwe, inu a Redson Muro, inu a Mtanyiwa, kaya kuli ndani, kaya kuli ndani, kaya kuli ndani, kaya kuli ndani, don't worry. Nkhani za ma demonstration apa 30, osadzidandaula, osatutumuka, osatekeseka kapenanso mwina mwache kumadwala mutu ndi dzomvaimva, iyayi. Ma demonstration alipo pa 30 ndipo palibe amene akwalepheretsa, right? So china chilichonse, kaya anthu akupita m'mabwalo kukambirana, kaya kupeza njira, kaya kutani kutani, osadandaula Malawi. Konzekerani mene mungakonzekere, dziko ndi lanu. Mudzapange china chilichonse chimene mudzapange, ndi ufulu wanu. Nkhani ya pa 30 si nkhani ya kunyumba kwa Mkaka. Nkhani ya pa 30 si ya kunyumba kwa wina aliyense amene mutha kumusonya, kaya ndi Kunkuyu, kaya ndi Gwengwe, kaya ndi ndani. Nkhani ya pa 30 ndi ya kuchinyumba chathu chimene chinamangidwa ndi misonkho ya Malawi. Chimenenso okhalako amadya zindalama za ife, chimenenso munthu amene anayerekezedwa m'malamulo kuti azikhalakoyo amakhalako chifukwa cha voti yathu, amadya ndalama zathu, amavala ndalama zathu, amasambira ndalama zathu, amayendera ndalama zathu. Ndi kumene Amalawi ochuluka mzigawo zonse 4, kuphatikiza amene abwera m'mayiko akunja, akupita kumeneko kukakonza nyumba yathu, kuti sitikufunanso kuti kukhale mbava yoyipa ngati imene kamunimvesesa kaya. So uthenga wanga woyambirira ndimafuna ndiwauze ma activist nonse: Mr Bon Kalindo, tamwamwani zokumwa zimene mumakonda. Pa 30 ma demo sakulephereka komanso sakuyimikidwa. Osaopanso kapenanso tutumusidwa ndi zauchitsiru zimene zikukambidwa kapena zimene zikumveka. Awawa ti achina timalata tikande ali ndi ndani, kande achina ndani, don't worry about them. Awa nditi apikinini, nditi ana titi tinyenyanyenya zimene zizo. Ine sindimayankhulayankhula pa nkhani imeneyi, ine sindimatutumuka-tutumuka pa nkhani imeneyi, ine sindimayankhula mwachangu pa nkhani imeneyi, chifukwa ine ndine msitikali amene ndimadziwa zochita. Ndagwirapo ntchito ndi zipani zoopsa kwambiri m'mayiko osiyanasiyana ku dziko lino lapansi, nde ndimadziwa zochita zanga. Koma ndafika panopo chifukwa kuti ma date wa ayandikira, tasala nditi masiku tochepa. Nde ndifuna ndikuwuzeni ma activist nonse, osadandaula ya ma demo aliko. Amange Bon Kalindo, Game Changer azakhala kumeneko. Amange Mulo, Game Changer azakhala kumeneko. Kaya amanga Richard Mphepo, Game Changer azakhala kumeneko. Kaya adzamanga ndani, Game Changer azakhala kumeneko. Ambwine ndi mulamba ndi matelela, pakafikanso za pa ground zitimagwira ntchito. Then mafuna ndikuuze na Malawi, kuyambira mbuyo monsemo nkhani imene ndimangoyisatira dzana dzulo, ndangokuwuzani kuti tiyeni tonse ku ma demo, and ma demo cholinga chake ndi chokonza mavuto amene ife Amalawi tili nawo. So lero ndafika pomamvesera ma audio zambiri amapropaganda amene akupangidwa. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kuti don't worry. Achina Mkaka timaona ni mmimba momwe, achina Malata ndi ana ang'onoang'ono. Ngati akufuna ndipange challenge, inenso ndiwapange challenge, kapena ine ndiwaonesera action, ndadziwa kuti Game Changer ni ndani. Ana onsewo amene akuvutavuta, wakuvuta chifukwa cha misonkho yathu imene tifuna tikaiteteza. Kani yakuvuta konseku ndikufuna kunena kuti asagwidwe, mbava zizikhalebe zizikuba, koma sizitheka. So ndimafuna ndipereke uthenga umene kunena kuti no, nonse ma activist inu, kaya ndi Amalawi First, inu a CCTV, Friends of Mutoro, Malawi a freedom fighter, human rights ambassadors, human rights fighters, kaya ndinu a Malawi Watch, kaya ndinu a group yanji, kaya ndi Friends of Mtanyiwa, kaya ndinu a group ya Friends of Bon Kalindo, kaya ndinu a CCTV, kaya ndinu a bungwe lanji, mabungwe anji, pa Wednesday pano tonsefe tikupita ku chinyumba cha ife, chifukwa nyumba imene tinamangidwanso ndi ndalama zanga, nyumba imene chanso inamangidwa ndi ndalama zanu, amene amakhala kwa kudya ndalama zathu. Palibenso kuopsezana, palibenso kutitumusana, palibenso wina kuti azisekera nyumba kunena kuti tisapite kwa ife ndainwake. Sitikupita ku nyumba kwa wina chongoyitanidwa kuti bwera zizadya nawo mmemo. Tikupita kwa munthu amene tinapereka voti yathu kuti ndikumudalira kuti atikonzere zinthu, amene walephera kukonza zinthu mdziko lino. Ndanena kale kuti ndikubwera ndi audio imene ndikambepo za zipani ziwirisi. Amalawi, muziwe kusiyanisa maboma, muziwenso kusiyanisa zinthu. Patakhala tikumva Akunkuya kunena kuti no, tikukonza, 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 iwo nkumagula zima BMW, kumagula zima plot, kumagula zima farm, kumagula zima magalimoto zodula, dziko limene akuna kuti kulibe ndalama, dziko limene alisaukisa. So ndikubwera ndi zimenezi, koma lero audio yanga ndiye ifupi kwambiri, ndipo mwinaso siyidusa 15 minutes. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kuti no, pa Lachitatu pano tiyeni kuma demonstration, and Lachitatu pano kamuthemuthe, panunke panunke, tikukaombola dziko lathu la Malawi. Ankaka mwatumizira uthenga umene kuna kuno: ngati mukulimbana ndi Bon Kalindo, kuli chikuni cha usi chimene sichimaopa chinthu cha moyo, amaopa okufa ndi kudzuka. Game Changer Muthoro samapanga chibwana iye. Ngati mukulimbana ndi Redson Mulo, kulinso Game Changer baba, mwana Mulomwe, nyamata wa chifumu, sindimapanga zinthu za chibwana iye, right? Ngati mukulimbana, kaya mudzilimbana ndi Beni Longwe, tawasiyena china Beni Longwe wakulirira dziko la Malawi. Amalawi, tikupita ku nyumba yachifumu chifukwa cha ufulu umene tili nawo ochokera m'malamulo oyendesera dzikoli. Kamnemvesesa kale? So nobody by any means amene atha kungodzuka kujambatuka from nowhere kunena kuti no, ma demo sakuchitika dziko lino. Who are you? And you guys, you are blind and you are stupid people. Wait for us this coming Wednesday. You are going to see kukwiya kwa Malawi kuti kumaoneka motani. And this is our first time, chifukwa tikachosa thwereni nyenye wanu nonse, mbava zonse zimene mukusangala ndi ndalama zokuba, tikuyenderani nyumba ni nyumba. Zimene mwadyazo musanza ndithu. Ife silipanga nawo zachibwana ya. So audio yanga ndanena kale kuti ndi yayifupi. Mafuna ndikuwuzeni ma activist, osadandaula ya. Ine ndili kuchipinda kuno kumene ndikukambirana ni mizimu ya ambuye anga. Ndetikumanano pa Lachitatu pano kuma demonstration. Ndinyamuka kunoko kumudzi kumwera kupita ku Lilongwe, ndipo ndikagwira ntchito yonse imene Mulungu anandituma, imene Amalawi mukuifuna, kuphatikizana ndi azinzanga tina Boni Kalindo sakumangidwa iya, Redson Munlo sakumangidwa iya, Mphepo sakumangidwa, palibe amene akukamangidwa. Tikukaonesa mkwiyo wathu. Ndikuchenjezeni apolisi, osayerekeza kukhala kumbuyo kwa akanganyawa. Inu ndi Malawi Police Service, sinu Chakwera Police Service, inuyo sinu Mkaka Police Service, inuyo sizangadzanga chikhozi inu kapena sindani, no. Inu ndi anthu amene munalembedwa ndi misonkho ya Malawi, mumadya misonkho ya Malawi, mumagwiritsa ntchito a misonkho ya Malawi, mfuti misonkho ya Malawi, ndodo misonkho ya Malawi, uniform misonkho ya Malawi, chipewa misonkho ya Malawi, sapato misonkho ya Malawi, sokosi misonkho ya Malawi, pokhala misonkho ya Malawi. Please, Lachitatu pano mukapangeso za Malawi, right? Tikufuna tiombole abale anu, tikuomboleni inuyo. Asitikali athu osalolera kuti, ndipo ndichenjeze wina aliyense mmilitiya amene atakalowerere ndi kuvala ma uniform kuti akasokoneze mu dzina lokhala ngati wa polisi asali wa polisi, musadzike, mudye mudyeretu. Ngati ndikamwanapiye kalawireni komaliza, chifukwa mwanapiye osatira kuchokera Chitatuli azakhala kuti anthu akakudyereni inuyo mukukayikidwa pansi pa mata. Fasi tikupanga zibwana, tikulira ku dziko lino la Malawi, so sitikusewera, sitikusekerera. Ine Mr Game Changer Chikondi Chausi, Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi. Pali zambiri zimene ndizovuta mkati mwa ma demonstration amenewa, mayendedwe ndi zina zambiri zimene sitikudziwa kuti kodi tiyenda bwanji kukafika ku Lilongwe, tikakhala pati, tikafikira pati, nanga tizabwerera bwanji, nanga madzi akachokera kuti? Ndikupemphera Malawi kuti imanafe. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi, ndiwauza Chakwera kuti anthu awo amene akuatumawo awapezere, awapezereretu, akambiriranetu ndi makampani amene amaona za insurance pakati siya bwazizisi fasi tikukapanga zibwana ya. Ndawuza MCP kuti no, sitili mu one party system and dziko lino ndi dziko la democracy. Kunali anzanu anazisiya, anabweranso ena anazisiya. Inuyo simukhala oyamba, simuzakhala omaliza. Andakubweranso azinzanu posachedwa pa 2025. And ngati muli ndi maganizo kuti Malawi akhala chete, zimene mukupangazi mukusongezera moto ndi mkwiyo wa Malawi umene ngati mupange masewera muzikhala nyumba mwanu, mudzakhala nyumba mwanu osatulukamo mpaka na imfa yanu. Ine ndikunena ngati game changer, for ma rights a munthu ngati akukhomereredwa, tsiku lina lake khoti idzakhala kunja kwa malamulo. Khoti lidzakhala likuyang'anira Malawi akupanga za mkwiyo, chifukwa Malawi azafika potopa. Nda Malawi tatopa, amene sitivomereza kunena kuti wina ake chifukwa choti ndi jaji, chifukwa choti amagwira ntchito ku khoti, chifukwa choti akugwiritsa ntchito a khoti, chifukwa choti akudzembera ku khotiko kuti zofuna zake azipitirira kuwononga dziko lino. Malawi, malamulo opusa tatopa nawo, kugwiritsa ntchito kapena kupereka zigamulo za uchitsiru tatopa nacho. Ife Amalawi ndife ainake amalamulo, osati jaji. Jaji amabwera, amapita, malamulo amakhala pomwepo. Kandi loya amabwera, amapita, malamulo amakhala pomwepo. Therefore ife ainake amalamulo afe sitilola kuti wina agwiritse ntchito mwauchitsiru, mwachitsawawo, ife tikuona ndikumakhala chete. Zogamula zanu kandi ma injection zanu mukamapereka, mudziwe kuti no, pafeta pano palibe injection imene ilese ma demonstration. Ine Chikoni cha Usi, Mr Game Changer, ndimafuna ndikupempheni nonse, kandi inu ma shadow MP, kandi inu ma MP, kandi inu ndani, kandi inu ndani, kandi inu ndani, please imanafeni, tithandizeni. Nkhani ili apa si ya chipani, nkhani ili apa ndi ya dziko. Nkhani ili apa si ya munthu, nkhani ili apa ndi ya dziko lonse la Malawi, chifukwa la nyasa lanunkha kwambiri. So tikuyeneka kuti tigwirane manja ngati dziko. Tere inu kaya ndi a opposition, kaya muli chipani chanji, individuals, people, please come out and stand with us. Ifeyo we are standing now and sitikuopa. Enough is enough. Do or die or what we want. Ndi Malawi wathu kuti akhale Malawi okomera wina aliyense. May God bless you. Ndipo wonse amene mufuna kuti no, iyayi, no, musalephere kukafika ku Lilongwe, musalephere ntchito imene kuti ichitike, please yankhula nafeni. Ndikuyankhulanso mobwerezabwereza kunena kuti no, Amalawi nonse amene muli ndi mtima othandiza, thandizani, mademo aliko. Ndibwerezenso pano, nonse amene mukukumana madzulo uno, amene mukumane ndi mawu, amene mukumane weekend kukambirana za Lachitatu kuti mademo asachitike, akukachitika, injection or no injection, kwa ma demonstration aliko. Mpezereni Boni Kalindo zifukwa, koma ma demonstration akachitika, right? Ma demonstration amene akubwerawa, mtsogoleri wake ni Malawi, si Bon Kalindo ya. Mtsogoleri wake si Mutolo, ni Malawi. Mtsogoleri wake si Ridson Mulo, ni Malawi. Mtsogoleri wake si Mphepo kapena Ben Longwe, ndi Amalawi. So we are going there chifukwa cha mavuto amene ali dziko lino. Remember my last audio yesterday, I said kuti sindikupita ngati kuti ndine wabungwe lakuti kapena ndani. I'm going there ngati Malawi, and ndipita ndikuimbira anthu ochuluka kwambiri. Ngati Mulungu alingitandithandize kuti kumasiku awawo kuyambira lero ena atipanga support kuti no, anthu anu asalephere kumeneko, fandi zithona za anthu zimene zikuapanga za masewero, tipita kukaombola dziko lathu. 0988563799. Ndibwerezenso nambalayo, 0988563799, pa WhatsApp, pa call, pa Airtel Money. Ine Mr Game Changer, osapanga zibwana anyamata, osatha maunkamwa, osalongolola, obwebweta asiyeni. Amapulani awo azipanga, koma pa 30 pano palibe chimene chosintha, palibe mantha, palibe kubwerera mbuyo. Atha kupanga mapulani kaya asikana awo alandira ndalama amene mukuwatchulawo, kandi amalata kandi ndani, adye nawo zimenezo. Nzakuba, zilibe ntchito, zimangotayidwa ngati zopanda ntchito, adye. Koma pa 30 palibe amene akusintha ma demonstration. May God bless you. Thank you very much.